نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bann frer ek bann ser, khoutba azordi, sa nou gagn enn lide ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrir, inn desifre pou nou dan Koran ek dan Sunna, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dekrir pou nou deviasion, legarman de bann kominote presedan, right? E ki'nn ariv zot rezilta, zot rezilta ki'nn arive, afin ki, afin poukwa? Pou nou, nou dir, non, sa bann la, sa pa nou sa. Bon, finn trouv enn explikasion, sertin bann dimoun inn fer, inn dir, sa bann ayat Koran inn desann lor kafir, sa, li pa aplik pou nou. Definitivman, li pa aplik pou nou, vedir ki kan nou pa fer kouma li, ouswa kan nou fer kouma li, kouma Yahoud inn fer, oubien Nasara inn fer, oubien bann kominote presedan inn fer, zot deviasion. Deviasion dan plizier kiksoz, hein. Deviasion dan iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Deviasion dan iman lor malaika, zot dir malaika se bann tifi Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn deviasion dan nou iman. Deviasion dan nou ibadat. Zot fer ibadat pou enn selwi ki pa merit ibadat. Par exanp, dan soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم", mo'nn site dan Jumma, "أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟" O Isa ibn Maryam, zour Qiyama, Allah pe poz li kestion. O Isa alayhis salam, eski twa to finn dir bann dimoun, "Adopte mwa kom enn ilah"? Eski twa to'nn dir bann dimoun, "Adopte mwa kom enn ilah"? Li pou dir, "Subhanaka." O Allah, tou pirte pou twa, tou grander pou twa, tou eloz pou twa. Non, zame. Savedir ki bann Nasara inn adopte Isa alayhis salam wa ummahu, se so mama, kom bann divinite. Ki vedir divinite? Vedir ilah. Ki vedir ilah an ourdou? Se ma'boud. An franse, se divinite. An kreol, se ninport ki kiksoz ki dimoun fer so ibadat. Li kapav ros, li kapav soley, li kapav lalinn, li kapav zanimo, li kapav idol osi, li kapav enn personn vivan osi. E nou, nou Koran, kan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li pe dir Quraysh Makka, "La ilaha illallah", bann la fini konpran tafsir ki nou, nou pe explik nou bann frer dan Moris, kouma dir la ilaha illallah, ki vedir, ki inplike. Quraysh Makka, li, sa bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, moushrik Quraysh Makka, bann la inn fini konpran ki vedir la ilaha illallah, parski zot konn arab tre bien. Kan pe dir zot la ilaha, zot fini konpran, savedir bizin rezet tou bann ilah, tou bann ma'boud ki nou'nn adopte. Mem ki li vivan oubien li pa vivan, mem ki li dan kreasion oubien li osi bann insan oubien bann jinnat osi. Enn parti bann tribi arab, zot ti pe fer ibadat pou bann jinn. Me ibadat la pa neseserman vedir namaz oubien roza oubien hajj oubien zakat. Pa neseserman. Ena boukou form de ibadat, li kapav doua, par exanp. Alor, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou nou, pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn desifre, li'nn klarifie, li'nn explik tou bann deviasion ki finn ena par bann kominote presedan, ki dan zot iman, oubien dan zot ibadat, oubien dan zot akhlaq, oubien dan zot tranzaksion. Tousala inn explike dan Koran, bann deviasion. Poukwa? E inn osi donn nou ki rezilta zot inn gagne. Kouma nou'nn ekoute azordi, ki bann la, Allah inn transform zot, kan zot inn fer hila, apel sa, zot inn rod bypass lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, pou zot fer aksion haram, zot inn rod bypass lalwa Allah. Ena enn dimoun, li fer aksion haram, li aksepte aksion la haram, e li demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah ranforsi li pou li kit sa haram la. Sa se enn kalite dimoun. Enn lot dimoun, li kan li fer haram, li, li konn makiy sa haram la pou fer li vinn halal. Parey sa de dimoun la? Pa parey. Nou tou nou ena febles. Toultan mo dir sa, mem selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute, nou tou nou ena bann febles, de diferan kalite febles e diferan nivo de febles. Me nou tou nou ena febles e nou tou nou ena pese. Sa bizin kler dan nou latet. Me selman, hila, seki Yahoud inn fer, li'nn rod bypass. Bypass lalwa Allah subhanahu wa ta'ala pou li fer sa aksion haram la. Rezilta, kunu qiradatan khasi'in, Allah inn transform zot an sinz. Me letan nou pe lir, nou pe trouv dan nou ummat osi, nou Rasoul inn fini promet nou, inn fini inform nou ki pou ena bann dimoun dan nou ummat ki pou fer mem kalite trisri, ki Yahoud inn fer, e zot pou gagn mem rezilta kot Allah pe dir, hein, "فيجعلهم القردة والخنازير." "فجعل منهم القردة والخنازير." Allah pou fer enn parti de sa bann dimoun la vinn sinz e pork. Sa li extra danze sa, sa khoutba la. Mwa, mo pe gagn traka, mo pe reflesi khoutba la. Li tre danzere kan nou oule zwe avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li diferan avek nou, nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, nou rekonet nou pese e nou dir Allah pardonn nou, apre nou pe oule zwe avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe rod bypass Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe panse nou pou kapav anbet Allah subhanahu wa ta'ala. "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم." E selwi ki oule anbet Allah subhanahu wa ta'ala, sa se enn parti karakter de bann munafiqin. Alor, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li'nn dekrir. E parmi bann listwar dan Koran ki'nn dekrir avek boukou de repetision, se listwar de Mousa alayhi salam. E la kot nou ti arive ki Mousa alayhi salam, li'nn kit Lezip, li finn rant dan Madian e li finn trouv bann madam akote e bann dimoun pe donn zot zanimo a bwar. Alor, li'nn konvers avek sa bann madam la, li'nn demann zot ki'nn arive, ki problem. Alor, bann la inn dir ki nou pe atann sa bann misie la fini donn delo, fer souki a zot bann zanimo, donn delo a zot zanimo. Answit nou, parski nou, nou pa kapav melanz avek sa bann misie la, nou pa kapav melanz avek sa bann misie la, nou pe atann bann misie la fini, afin ki nou, nou kapav donn delo e nou pa pou bizin melanz ar zot, parski nou papa, li vie. Alor, dan leson semenn pase, bann leson ki nou'nn aprann, mo fer zot rapel. Nimero 1, Mousa alayhi salam, kan li'nn fini bat sa Ezipsien la, li'nn fer dua, li'nn demann pardon. Answit, kan li'nn sorti, li'nn demann proteksion kont enn pep ki zalim, opreser. An semin, li'nn demann dua avek Allah pou Allah gid li ver Madian. E kan li'nn fini donn a delo, li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala so nesesite. Sa se leson ki Allah anvi donn ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan listwar de Mousa alayhi salam, ki get sa Rasoulullah, Kalimullah azza wa jal, li ki ete li Kalimullah, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn adres avek li, alor Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou kouma a sak letap ki li pe pase dan so lavi, li pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Deziem zafer ki nou ti trouve semenn pase, se sa bout ki sa bann madam la, zot napa oule freely mix avek misie. Pa gagn drwa. Freely mix ve dir, dan kreol, kouma nou pou, anfin, dizon dan sipermarse. Sa se enn plas ki openly mix. Selman si sa sipermarse la, li enn kalite jam, kouma mo pou explik zot sa, ki sa madam ki akote nou la, so saler, so transpirasion e so parfin ki li'nn mete, pe vinn ver nou, samem ki apel mixite pros la, la. Mo pe donn zot enn ti, parski dan bis osi ena madam, dan avion ena madam, dan tawaf ena madam, partou ena madam. Bann liberalism, bann ki pronn le din liberalism, seki zot fer, zot rod dir ou koumsa, be dan tawaf ena madam. Zot pou dir ou dan bis ena madam, dan avion ena madam. Ladan, kouma nou fer so dabt, kouma nou calibrate sa sitiasion kot ena madam, ou sa kot pa gagn drwa kan ena mix? Kouma apel sa? E ou al dan maryaz, ou pe asize, ou pe manze, enn madam vini asiz akote ou. Sa apel sa mix, freely mix ou sa, non? Parski pena okenn lalwa la. Pa neseser, pa pou al fer hajj, pe bizin avion. Pou al dan maryaz, pa pe bizin ki madam la vinn asiz akote misie la, ek tou so parfin, tou so makiyaz, tou. Parey? Li pa parey. Get isi, Mousa alayhi salam, inn adres avek sa bann madam, parski li gagn drwa adres avek enn madam, selman ena so adab. Ena so adab. Pena pou badine, pena pou sourir avek madam la, pena pou koz ar li avek enn lalwa, ni madam la koz avek li, wi, oubien, sa dan Koran inn vini. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir parol ki, atansion ki bann madam kapav koze, dan enn fason ki, kouma dir, li atir misie, فيخضعن له. Kan li pe koze, li koz dan enn fason ki atir misie la. Alor, isi, dan leson ki sa bann madam la, zot napa finn al pou donn zot zanimo delo, se parski ti ena bann misie laba. Nou get kelke hadith konsernan bann madam. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, إذا خرجت المرأة استشرفها الشيطان. Ki li dir? Kan enn madam inn sorti, Shaitan anbelir li. Shaitan ki fer? Li anbelir sa madam la. Aster madam la bizin gete kifer li pe sorti. Li pe sorti pou li al fer enn ti letour, ouswa li pe sorti pou li al get enn, pou al rod so rizk, oubien li sorti pou li aste so bann bezwin, li pe sorti pou li al lopital, li pe sorti pou al vizit dimoun. Tousala se bann sorti ki enn madam li gagn drwa sorti. Selman, enn fwa ki li met lipie o sey de laport, ena bann lalwa ki aplik lor sa madam la. Par exanp, li pa kapav met parfin. Enn madam pa kapav met parfin kan li ena pou sorti. Si enn ghair mahram santi sa parfin la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa innaha zaniya", se enn madam ki fer adilter. Hein? Ziska mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, dan nwar, li ti pe dir bann madam, si zot fer lintansion pou zot vinn masjid, fodre pa ki zot met parfin, si zot met parfin, pa vinn masjid. E selwi ki ena pou met parfin, dan enn lot riwayat, ale al lav zot parfin, answit zot vinn masjid. Tousala rant dan lalwa. Bon, mo pa pou explik tou bann lalwa ki ena kan enn madam sorti, me nou trouv dan sa levennman de Mousa alayhi salam, inn donn nou enn apersi ki sa bann madam la, zot pa inn rod fer muzahama, vedir ale al melanz avek sa bann misie la, zot pe atann e pourtan zot papa vie. E ankor enn kiksoz ki nou ti gete, ki Mousa alayhi salam, li'nn kit sa landrwa la pou al enn lot landrwa. E sa, dan nou term sharia, apel sa fer hijra. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn explik nou diferan form de hijra. Ena hijra kit enn later ki pena din pou al enn later ki ena din. Kit enn landrwa kot napa ena azan, napa ena halal, napa ena tawhid. Al dan enn plas kot ena tawhid, kot ena azan, kot kapav viv din. Me ena enn lot form de hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, "Al-muhajiru man hajara as-sayyi'at." Selwi ki li deles bann move aksion. Sa osi, se enn form de hijra. E enn deziem form de hijra de Ibn Hibban, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innal muhajira man hajara ma naha Allah." Enn muhajir, se enn selwi ki finn deles bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpese. Dan levennman de Mousa alayhi salam, kan li finn touy sa Ezipsien la, li'nn siport kisannla? So klan, so group, so jamaat, so nasionalite, so tribi Izraelit. Inn ariv enn levennman parey dan lepok de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kot de zanfan, enn zanfan muhajir, savedir bann ki'nn sorti Makka, inn vinn dan Madina, e enn bann ansar, se bann ki'nn resevwar bann muhajir. De zanfan inn gagn lager. Letan de zanfan la pe lager, alor bann kote muhajir, zot inn koumans kriye, rod sipor de bann muhajirin dan Madina Munawwara la, dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith dan Bukhari. Bann muhajir, ya lal muhajirin, enn fason de rod sipor avek bann muhajirin. Bann ansar pe dir, ya lal ansar. Ya lal ansar. Savedir sakenn pe rod so klan, so group, so tribi pou vinn siport li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li tann sa lapel la, li'nn sorti toutswit. Ki li dir, bann la, ki sa karakter jahiliya la ki mo pe tande la? Karakter jahiliya. Kifer? Nasionalis, tribalism. Samem karakter jahiliya la sa. Savedir, pa gete si pa sa tribi la an rezon oubien pa an rezon, vi ki li'nn rod mo sipor, mo ale mo siport li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa levennman la mem, ki li'nn explik sa hadis ki, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Bien souvan, kan nou ekout enn hadis, ena enn levennman ki arive pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn lansegnman. Sa lansegnman ki "Unsur akhaka", mo pou explike, "zaliman aw mazluman", ki siport to frer, mem ki enn opreser oubien enn oprese. Bann sahaba, ki kestion poze? Ki bann kestion ki bann sahaba pou poze la, dan sa sitiasion la? Kan Rasoul sallam pe dir zot koumsa, siport to frer ki enn opreser oubien enn oprese. Ki kestion bizin poze la? Sa mem kestion ki bann sahaba inn poze la. Bann la dir, "Ya Rasoulallah, tan ki enn mazloum, enn selwi ki oprese, nou pe konpran, nou bizin siport li. Me kouma nou pou siport enn opreser?" E bann sahaba inn poz kestion. Zot rapel tou kouma dir ki kan bann sahaba, zot trouv enn lansegnman, demann enn klarifikasion, zot poz kestion la, kestion ki poz, ki vinn dan nou latet, vinn dan bann la zot latet, e zot fini poz kestion la. Sa, se enn mirak de nou din, sa. Se enn mirak de nou din. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo revinn lor hadis la, kan li'nn sorti, li'nn tann sa ki li'nn dir, ki pe arive? Ma hadha da'wa ahli al-jahiliya? Eski apre zot fini amenn iman aster, zot pe rekoumans fer tribalism? E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer enn operasion de, mo pa kone an franse, kapav dir li konfreri, savedir konfreri, enn operasion de konfreri ant bann Muhajir ek bann Ansar, a se pwin ki enn Ansar dir so frer, inn fer, dizon, ant nom de Bay Mamad, fami Mamad avek fami Hussein, fami, dizon, Abdul Qadir avek fami de Abdul Rahman, fami, sipa, Saad avek fami de Ashraf, inn fer bann konfreri kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa. Bann Ansar, a se pwin ki zot inn viv sa konfreri la dan so verite, ki selwi ki ti ena de madam e so konfrer pa ti ena madam, li dir so kamarad, sa se bann kiksoz ki dan hadith otantik, ki swazir enn ant sa de la, afin ki mo divorse e to marye ar li. Sa se qimma dan soumision devan Allah subhanahu wa ta'ala e pou prouv lamour ki enn mousalman ena pou so frer. Mo pa pe dir personn al fer sa. Mo pa pe dir sa, me selman, se vreman etonan pou konpran realite sa konfreri ki bann la inn viv la. Aster, apre enn sertenn moman, sa bann mem dimoun la pe dir, "Ya lal Ansar, ya lal Muhajir", Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sorti toutswit, parski si li pa tret sa sitiasion la, sa pou dezenere dan lasosiete. Alor nou, dan plas dan nou sosiete, kan ena sa kalite sitiasion la, nou vinn pou tengn dife, non, nou vini, nou alim dife la plis ankor, nou. Kan dan lafami gagn sa sitiasion la, bizin ena enn dimoun ki saz, ki li kote misie oubien madam. Kan pe gagn problem tifi avek belmer, misie la bizin konn amenn so rol la. Ena ka, 3 mwa maryaz, dimoun la fini divorse. 3 mwa maryaz tousel, tifi la fini divorse, misie la ek madam la fini divorse. Kifer? Belser, belmer, kone sa listwar ki inn gagn 100 bann lane nou pe viv la. Kifer? Parski mank enn saz dan sa sitiasion la. Enn saz ve pa dir selwi ki koz dousman. Enn saz ve dir li konn met bann kiksoz dan zot plas, dan ler ki bizin mete, dan fason ki bizin mete e kouma bizin mete. Right la? Alor, labsans de sa dimoun ki pou fer lazistis, labsans de sa dimoun ki pou fer enn lord akoz Allah subhanahu wa ta'ala, so labsans e prezans de sa mantalite jahiliya ki nou Rasoul inn dir, ki lamantalite jahiliya, siport mo group ek mo jamaat, alor se enn dekadans total dan lasosiete. E kouma li kapav posib? Kouma li kapav posib enn mousalman pa kapav santi enn lot mousalman? Kouma kapav posib sa? Ki sa Rab ki nou pe fer ibadat, ki kalite ibadat ki nou pe fer, pou ki Rab ki nou pe fer ibadat? Ki enn Rab ki, subhanallah, nou pa pe kapav, me mo redir sa, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun." Allah inn fer, inn teste zot par mwa. Mo donn zot enn exanp. Allah inn teste Mousalli Saad par Ashraf Janou. Savedir, ena enn dimoun inn vini, zot kontan, zot pa kontan, Allah inn teste zot par li. Mwa, Ashraf Janou, Allah inn teste li par Mousalli e par komite. Allah inn teste mwa atraver mo madam. Mo madam so tes atraver mwa. Enn a lot, mwa anver mo vwazin, mo vwazin anver mwa, mwa anver mo propriyeter, mo propriyeter anver mwa, mwa anver mo manager, mo manager anver mwa. Sa se lavi dounia ki koz koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan mo'nn fini fer zot enn a lot vinn tes dan Koran, li dir, "Atasbirun? Atasbirun?" Eski zot pou pran lapasians? Ou sa, a sak fwa ki mo ariv enn zafer, nou pou eklate? Lerla ki mo ti dir semenn pase, sa eklate la pa neseserman akoz sa problem la, sa kapav boukou sitiasion, sitiasion finansier, sitiasion lakaz, sitiasion sexiel, sitiasion, parski boukou problem ena dan nou sosiete. Ou sa zanfan pa pe ekoute, ou sa pena travay, ou sa Covid, biznes pa pe marse, tousala, lerla nou vini, nou devid sa dan masjid, nou devid sa dan sosiete, nou devid sa dan lafami, nou devid sa dan sosiete, dan ummat, lerla ummat li bizin sarye tou sa bann difikilte, dan plas ki nou progrese, nou fer retar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn sorti, kan li'nn dir, ki ete ki invitasion jahiliya, ankor retourne tribalism. Imazine ki Koran ki dir, "Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Zot ti bann lennmi, Aws Khazraj, par 100 bann ane, 200 bann ane, 500 bann ane, zot ti pe lager. Allah subhanahu wa ta'ala inn zwenn zot leker sou noubouwat e risalat de nou Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aster, ankor zot reamenn sa tribalism la, alor Rasoul sorti toutswit pou li regle sa kont la. Lerla ki li dir, lerla ki li dir, "Unsur akha," bann la dir li ki enn la inn tap enn lot enn koudpwin. Lerla li dir, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Alor zot anvi ede, zot ed zot frer, mem li enn opreser oubien li enn oprese. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, enn oprese nou konpran, nou siport li, enn opreser," dir, to konsey li, to anpes li fer zouloum lor enn lot dimoun. Sa, baze lor listwar, baze lor leson semenn pase, e nou fini koz la. Sa semenn la, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan soura Qasas, kan Mousa alayhi salam inn fini donn delo, sa bann tifi la, aster kan zot retourn kot zot papa, ki zot pou al fer? Pa bizin dir papa, parski papa kapav dir, "Kifer zot bizin gagn zafer avek enn misie?" Ou sa bizin dir papa. An apepre 2000, mo panse 2006, 2007, mo ti fer enn leson dan Masjid Baitoun Nour. Alor, mo pe explik, dan sa leson la, parey kouma aster la, la, aswar, ti ena frer, ti ena ser, mo pe dir ki kalite leson ki bann madam pe pran, kan li vinn lakaz madam la, si so misie dimann li ki'nn pase dan leson, li dir tou korek. Li pa pe kapav rakont so misie ki pe pase dan leson madam. Zot pe konpran mwa la, non? Kan leson madam pe fer, enn misie pe vinn donn leson madam, savedir mwa mo pe donn leson madam, par exanp, kan bann madam la lakaz zot misie dimann zot, "Be ki'nn arive, ki leson, ki'nn fer?" Pa pe kapav rakonte, tou korek, tou bon. Hein? Ki kalite leson ki pa kapav rakonte ki pe pase dan leson? Mo gagn enn telefonn apre 3 zour, alor enn bann ser, zot pran, zot telefonn mwa. Mwa zot telefonn, zot premie kestion, "Kot ou misie?" Apel ou misie akote mwa, apre ou koz ar mwa. Inn apel so misie. Ki'nn arive? "Non, be kifer ou pe dir nou pa al pran leson la?" Mo dir, "Non, mo pa'nn dir pa al pran leson ditou, a okenn moman mo pa'nn dir pa al pran leson." Mo dir, "Ki kalite leson sa, ki kan nou rant lakaz, nou pa pe kapav donn enn ti resi leson la ki'nn traverse? Ki kalite leson sa?" Apre 5 an, sa madam la telefonn mwa, midi 35, mo pe al mont lor minbar, lor Masjid Nour Islam. Li dir mwa, "Mo'nn vinn telefonn ou pou dimann ou pardon, e seki ou'nn dir la, inn ariv seki ou ti pe dir, mem ou pa ti mansione, e momem mo'nn viktim sa sitiasion." Sa bann tifi la, kan zot rant lakaz, sa bann tifi la, kan zot rant lakaz kot zot papa, premie zafer, "O papa," savedir ena enn dimoun inn donn nou delo. Papa la ki dir, "Apel dimoun la." Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Faja'athu ihdahuma", enn parmi sa de ser la, "tamshi ala istihya." Ekout bien, bann ser. "Tamshi ala istihya" vedir li pe marse inbleman. Li pa pe marse pou tap so lipie, li pa pe marse pou atir dimoun pou get li, li pe mars dan enn fason ki pa remarkab. Subhanallah. Ala istihya. Qalat, e li dir Mousa alayhi salam, "Inna abi yad'uka." Mo papa pe apel twa, "liyajziyaka ajra ma saqayta lana", afin ki li rekonpans twa pou sa delo ki to'nn donn nou bann zanimo la. Falamma ja'ahu, answit Mousa alayhi salam inn ale, wa qassa alayhi al-qasasa, Mousa alayhi salam, kan li al laba, li rakont li. Ki li pou rakont li? Kifer li sorti dan Lezip, li vinn dan Madian. Sa papa de sa tifi la, qala la takhaf, pa bizin to per, najawta min al-qawmi adh-dhalimin, savedir Allah inn fini epargn twa de sa kominote opreser la, savedir isi pena okenn problem. Answit, qalat ihdahuma, enn de sa bann tifi la, zot dir zot papa, ya abati ista'jirhu, pran li pou travay, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Tifi la, li donn enn konsey so papa. Savedir tifi la gagn drwa koze, li gagn drwa propoz so papa enn lide. Li propoz so papa enn lide, kifer to pa pran li pou travay avek nou, to pran li pou travay avek nou, parski meyer ki to pran pou travay, se enn selwi ki qawi avek amin. Seki for e seki onet. De sifat ki ena dan sa ayat Koran la, ki kan nou pran enn dimoun pou travay, li bizin onet e li bizin for. Si li onet, li pa for, li pou fer ou perdi tou ou biznes. Li onet, selman li pa konn travay, ki arive? Li onet, li pa konn travay. Lekontrer, li konn travay, li extra for, li konpran bien so travay, li pa onet. E Koran isi, se enn ayat kot montre nou ladministrasion dan Koran. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn bann mousalman ki kan zot ena pou fer enn rekritman, zot bizin pran selwi ki for e selwi ki onet. Parski si li pa for ek li pa onet, savedir travay la pa pou mars kouma bizin. Alor finalman, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Sa papa la, sa propozision ki li fer avek Mousa alayhi salam la, sa se qimma dan Lislam, se bote dan Lislam, kot li fini konpran ki si sa garson, Mousa alayhi salam travay kot nou, be pou ena interaksion ant Mousa alayhi salam ek sa bann tifi la. Alor li dir, non, pou ferm sa laport la, mo propoz twa enn mo bann tifi pou marye. Ki kalite sa? Parski enn fwa ki ena, an kreol, kouma dir, mo pa kone, kapav dir patouye, enn fwa ki melanz, zot kone listwar de bann madam de Moris, zot kone, kan ti ena enn, kapav dir ebulision de textil, nou kapav dir ebulision, kouma apel sa? Non, sinp, kan ti ena enn, kouma dir, enn boom indistriel textil, ki'nn arive? Ki ti arive? Dir mwa ki ti arive? Zot pa mazine? Be se la ki tou bann ser, mo pa pe koz pou lezot kominote, se la ki bann ser, bann mama inn sorti pou al travay. Lerla ki'nn arive? Rezilta ki ti ete? Zot kone ki rezilta? Rezilta katastrof. Rezilta katastrof, parski letan madam la rant travay, li enn tipe sagrin, so misie inn kriy ar li enn tigit. So koleg pou dir, "Ki'nn arive, Betty?" Premie zour, Betty. "Ki'nn ariv twa, Betty? Mo trouv twa sagrin." Dir, "Non, pa enn zafer personel sa." "Non, be to kapav dir mwa, mo gete si mo kapav ed twa." E seki pli grav ladan, lerla pa get ras, pa get kouler, pa get travay, pa get stati sosial, stati intelektiel. Non. Enn fwa ki sa dimoun la, li'nn montre sa sinpati, lemo sinpati. Sa sinpati ki li'nn sinpatiz avek sa madam la, fini. Tou baryer finn eklate. Lerla ou kone ki arive? Lerla bay la vinn kit li lakaz toulezour kan travay fini. Bay la vinn kit li lakaz. E dernie ki pou gagn nouvel, se so misie. Dernie ki pou, kan antie vilaz inn fini kone. Toulezour, sa enn kou la pa zis vinn kite, vinn serse gramatin, vinn retourne, tanto tou dimoun pe trouve kot laboutik. Dernie ki pou al konn sa informasion la, se sa la. A la sosiete. Sa, se enn bann katastrof ki'nn ariv dan nou sosiete. Me nou, nou din al-Islam, se laperfeksion, perfeksion. Jumma Masjid Aisha, semenn pase, laperfeksion de Lislam. Se la, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin atann dan 1980 pou ena enn evolision ou pou ena enn boom de bann indistri textil, kot misie, madam pou asiz enn akote pou travay ansam, san limit, kot pena limit, pena respe limit, alor kan sosiete la, li dezenere, aster Jibril pou desann dan Moris pou met enn nouvo lalwa. Non, din Allah subhanahu wa ta'ala, se laperfeksion. Me selman nou, mousalman, nou pa ankor ena yakin mem ki sa lalwa la pa'nn vinn pou anpes nou, pa'nn vinn pou, kouma dir, met menot dan nou lame, pa fer sa, pa fer sa. Non, se enn lalwa ki Allah, se enn din ki Allah finn anvwaye kom enn solision pou insan lor later. Din Allah, se pa le sistem kominis, se pa le diktater, se pa mem demokrasi, se pa liberalism. Din Allah, se enn din ki'nn kre pou insan viv bien dan dunya ek axira. Din al-Islam, se enn din ki Allah inn kre sa din la, e Allah inn administre sa din la, Allah inn perfeksionn sa din la pou dibien insan, nou, e nou sosiete anmemtan, e pou nou bann zenes anmemtan. O moman ki nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, se lakatastrof ki pe atann nou. Alor, papa la inn propoz maryaz. Ki pou done mohar? Mohar, ta'jurani thamaniya hijaj. Mohar. Wit bann lane to pou travay, to pa pou gagn lape. Manze, bwar pou gagne. Kan to'nn fini marye, wit bann lane travay. Fa in atmamta ashra, si to anvi fer 10 twa, de anplis, sa twa to swazir, me mwa mo pe met 8 an. Finalman, Mousa alayhis salam dir, "Wa ma uridu," e li'nn dir li, "Wa ma uridu an ashukka alayk." Kan mo pe donn twa sa 2 an la, mo napa oule ki, kouma dir, mo met enn fardo lor twa, alor to lib, inshallah, minas salihin, to pou trouve ki mo enn dimoun ki mo respekte mo bann langazman, e inshallah, to pou trouve ki mo enn dimoun ki mo per Allah subhanahu wa ta'ala, e mo enn dimoun ki pie. Papa bann tifi la pe dir. E ena bann riwayat dir ki enn nabi, me mo pa resi konfirme si pa enn nabi. Alor nou, dan Koran, pa'nn dir nou nabi, pa'nn dir so non, nou les li trankil. Kontra. Enn mousalman, li pran enn travayer, li bizin fer enn kontra avek li. E sa, toulede kote, dan two parties, oblize respekte sa kontra la. Enn, selwi ki'nn fer kontra anver so travayer, e le travayer, vi ki li'nn sign sa kontra la, li'nn aksepte, li oblize onor sa kontra la. Idha wa'ada akhlafa, idha tumina khan. Sa sifat bann munafiqin, se kan inn fer li konfians, li vann nou konfians. Oubien kan li'nn fer enn promes, li kas so promes. Oubien kan li koze, li koz manti. Esey imazine dan enn konpagni mizilman, avek travayer mizilman, propriyeter mizilman, 80% travayer rant an retar demi er tan. 80% travayer pe rant an retar. Enn lexanp, mo pe donn zot. Alor, respe kontra. Alor, Mousa alayhis salam, finalman, qala dhalika bayni wa baynak, ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana ala Allahi, wallahu ala ma naqulu wakil. Alor la, li pa neseserman ki'nn ekrir li an papie, parski enn fwa ki de parti zot aksepte, li bon ki ekrir li dan papie, dan nou sirkonstans, laba, Dan ayat la, pa'nn mansione, pa inn ekrir, inn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li temwin lor sa kontra ki nou'nn tom dakor ant Mousa alayhi salam e papa de sa bann tifi la. Answit, Mousa alayhi salam, li finn travay pandan 10 an. Bann leson ki ena dan sa ayat la, apre ki nou'nn fini get so tafsir, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, parey kouma Youssouf alayhi salam, li dir avek le roi de l'Egypte, Youssouf alayhi salam, "Ij'alni ala khaza'inil ardi", fer mwa vinn responsab lor to bann dibien, "inni hafidhun alim." Hafid vedir mo pou protez li, alim vedir mo ena konesans. E isi, de kalite, "inna khayra man ista'jarta", meyer ki to recruit, se al-qawiyyu al-amin. Allah subhanahu wa ta'ala, inn met kat kalite dan Koran ki kan nou pou recruit enn dimoun. Right. E nou trouv osi ki Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, nou pou trouve enn tigit devan, touzour administratif, bann ayat administratif ki ena dan Koran, ki kan Allah ti pou avoy li pou koz avek Firaoun, li'nn dir ki zafer, avoy mo frer avek mwa, parski li, li pli konn koze. Sa leson d'administrasion ki ena dan sa ayat Koran kot Youssouf alayhi salam, "Inni hafidhun alim." Oubien dan Mousa alayhi salam, "Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin." Sa kat kategori ki mo fek mansione, lonette, lakonesans, e mo konn prezerv le bien ki pou met sou mo responsabilite. E Mousa alayhi salam, li demann Allah pou anvay so frer kom speaker, pou anvay so frer kom speaker, savedir pou li koze, parski so frer pli konn koze ki li, li montre labsans de legoism, labsans de legoism, e li montre swazir le profesionel ki konn fer so travay kouma bizin fer, e li enn spesialis dan sa travay la. Se matin, nou pas dan enn ti evennman, bann dimoun ki vinn boner avan Fajar, avan azan done, savedir sa delo ki nou bwar laba la, kot nou bwar la, so pipe, sa ti pipe kaoutchou la, inn perse, delo pe sorti. Aster mwa, mo'nn desann, selman mo pa kone kiler ki li'nn perse. Me paret ki boukou delo, parski li'nn abim sa, qadarullah ma sha fa'al, li finn abim sa karpet ki par deryer kouler ver la. E par Allah so faver, sa prezans de sa karpet ver la, inn anpes sa delo la rant dan delo, dan moket ki nou fer swalat. Mo pou dir zot kot sa ena avek mo leson la. Gramatin mo pe reflesi sa. E mo dir osi bay Mahboub sa lexanp la. Letan mo desann la, sa nou pe rod ki kote pou ferm sa delo la, parski pipeline, nou pa pe trouve. Letan nou pa pe trouve, touzour nou avek nou judging mentality, nou pe dir ki kalite travay inn fer, enn kalite travay, zot met enn delo, pena robine ladan. Right la. Pas 5 minit, enn spesialis vini apre 15 minit, vini ek ferm delo la, trankil, li ale. Li ferm delo la trankil, nou pe rode, nou pe rode, nou pa pe kone. Me selman ena, parski fode pa nou krwar nou konn tou kiksoz. Lislam pa'nn montre nou ki nou bizin konn tou kiksoz. Lislam inn montre nou le profesionalism. Savedir kan enn dimoun, li dan enn domenn, li dan enn travay, enn dimoun pou fer enn imam, fode li konn fer imam, fode li konn lir Koran, fode li konpran Koran, fode ena enn, de, trwa, kat, sink, enn dimoun pou fer muazzin, li bizin konn donn azan, li bizin kone osi kan li pe donn azan, ki li pe dir osi, parski si li pe donn azan, li pa kone ki li pe dir. Sa azan la, kouma dir, kok pe sante. E li bizin pa fer erer ki sanz sa bann parol ki ena dan azan la, li tre grav. Enn dimoun pou vinn responsab dan masjid, fode li konn so responsabilite divan Allah subhanahu wa ta'ala e anver sa ladministrasion ki bann ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn met dan dispozision sa komite la, par exanp. Kan enn dimoun li pou vinn manager dan enn konpagni, si li pa konn fer manager, ki arive? Enn lot lexperyans, enn lot lexperyans, letan mo rant travay dan dernie konpagni avan mo vinn Madina, le propriyeter li mem general manager. Mo dir li koumsa, kiler ou rant travay? Li dir mwa 11 er. Mo dir li, demin mo bizin vinn 7 er. Li dir mwa, gete, bon, mo propriyeter, mo bizin vinn 7 er. Mo dir li, ou anvi azir kom general manager oubien ou anvi azir kom owner? Si ou anvi azir kom owner, ou pa bizin vini, ou vini, sa pa mo problem. Si ou anvi azir kom general manager, ou bizin vinn travay 7 er. Lerla mem ki landime li vinn travay 7 er, li trouv 80% dimoun pa ankor rant travay, kan inn ariv 7 er. Lislam pa'nn montre nou lamateurism. Dan Koran ek dan Sunna, kapav fer enn leson, sirtou dan hijra de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li'nn administre sa hijra la, kot dan sa moman de difikilte la, li'nn osi manz laviann, li'nn osi bwar dile mouton. Ki kalite management sa, ki dan sa moman ki bann la pe swiv li pou touy li la, li'nn pran repo, li'nn bwar dile, e osi, li'nn gagn pou manze tou Asma bint Abu Bakr radiyallahu anha, inn prepar manze depi dan lakaz de Abu Bakr radiyallahu anhu, finn amenn pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe kasiet dan lakav. Sa se nou din, sa se al-Islam. Pa azordi ki eight management principle pou vinn montre nou management, non. Selman nou, mousalman, li depan ki kantite nou atase avek nou Koran, avek dan Sunna, pou nou trouv sa lansegnman, management, administrasion ki trouv dan Koran. Ki trouv dan Koran. Alor isi, nou trouv sa dan leson de Mousa alayhi salam. E mem zafer kan Mousa alayhi salam ti ena pou al koz avek Firaon, sa pou vini dan nou leson devan, koman ki ete, koman li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway enn speaker. Me enn dimoun, li ena pou fer imam, li pa konn lir. Ou sa so lavwa res anroe 99% zour, lerla. Nou bizin tann anroe toulezour. Li pa konn, kan li mont lor minbar, li pa konn koze, li pa konn artikile, li pa konn explike. Be lerla, be kouma li vinn imam, par exanp? Enn exanp mo pe done. Kouma li vinn imam? La, aster la, ena enn masjid, bann la telefonn mwa, pe dir mwa 95% zour, nou imam so lavwa anroe. E imam la so lavwa extra zoli dan lektir Koran. Selman 95% li extra anroe, li pa kapav fer swalat. Lerla, kot Qawi, kot Amin, kot Hafiz, kot Mousa alayhi salam pe dir Allah, anvway mo frer, parski li kone kouma bizin koze. E mem zafer osi, sa lexanp la, bon, kan ariv so ler, se dan listwar de enn kominote ki vinn apre Banu Israil, alam tara ila, dan Soura Baqara, alam tara ila al-mala'i min bani Israil min ba'di Mousa, apre Mousa alayhi salam, bann Banu Israil, idh qalu li nabiyyin lahum, kan zot dir zot nabi, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, o nabi, al rod enn lerwa ki nou kapav, ansam avek sa lerwa la, nou lager kont bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Leson ki nou tire isi, nabi pe bizin enn lafors rwayal, savedir kot ena lafors, larzan, lozistik, pou lager avek lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, o moman ki sa nabi la, li enn pli gran personaz ki existe lor later. E se le personaz ki pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kouma kapav ki bann Banu Israil, zot pe al get enn nabi pou dir nabi la, ij'al lana malikan nuqatil fi sabilillah, ki to apwint pou nou enn lerwa kot nou kapav lager dan fi sabilillah azza wa jal. Si bann mousalman anvi fer jihad e zot napa konpran sa realite la, lerla mem ki nou lager dan Chechen, azordi, le prezidan Chechen, li enn ti bebe de Poutine. Apre ki bann mousalman inn deranze antie lemond, inn al lager pou tir linvazion ris dan Chechen, kan inn fini fer sa travay la, rezilta final, se ki prezidan la, le Chechen azordi, se enn pion de Poutine. Savedir, at the end, ki'nn arive? Be ena enn zafer ki dan Koran inn fini ansegn nou ki, ena enn zafer ki apel dan lager, sa nabi la ti kapav dir, non, be kifer zot pe dir mwa, bann Banu Israil, zot al get enn nabi, o nabi, rod enn lerwa, apwint enn lerwa avek ki nou pou al lager fi sabilillah, premie zafer ki nou ti pou dir, be ki zot pran mwa? Me mwa, mo nabi, mwa, Allah inn apwint mwa kom enn nabi. Mwa enn pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Me li pa'nn dir sa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala inn apwint enn kikenn pou lager avek zot dan fi sabilillah. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, lerla nou kapav konpran, be kifer ki bann Zwif ek bann Zionis pe kontrol nou? Kifer zot pe kontrol nou? Parski ena enn ekwasion pou kontrol lemond. Kan nou konn sa ekwasion la, hein, nou iman pa iman pa servi. Me nou mousalman, kan nou fer zefor pou nou met ekwasion la, e nou ena iman, nou ena febles dan nou preparasion, Rabbul Alamin so led ek so nousrat pou vini pou konble nou bann mankman. Ki pou fer? Pou konble nou, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li deza kone ki nou feb, e nou ena enn mank de lozistik, nou ena enn mank de preparasion, nou ena enn mank d'administrasion, me o moman bann mousalman, zot fer zefor ki bizin, e zot rod bann profesionalism, me selman nou an retar dan nou preparasion, dan ninport ki form, Allah subhanahu wa ta'ala, so led desann lor sa bann mousalman la, parski zot fer zefor, kantite zefor ki zot kapav fer. Me par kont, si nou panse nou pou fer tahajjud, san ki nou fer zefor, pou nou al fer fas avek lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, sa pa marse. Se pa dan Koran ek dan Sunna. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav fer seki li oule. Me dan Koran, nou pa pe trouv sa lansegnman la ditou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ledan bizin kase. So ledan kase, 70 sahaba inn mor dan Uhud. Kifer? Parski li met enn plan stratezik. Kan bann sahaba pa finn konpran sa plan stratezik la, zot inn dezobeir sa plan stratezik la, le rezilta katastrof. Enn seli kouma Hamza radiyallahu anhu, li finn sibir enn mitilasion de so lekor. Enn dezobeisans stratezik, Zot pa'nn konpran kifer Rasoul sallam dir zot res lor sa montagn la, rezilta 70 sahaba inn perdi zot lavi. Alor, ladministrasion, le profesionalism, se dan din Allah subhanahu wa ta'ala e se dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki li donn nou konpreansion din e ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu donn nou tawfik pou viv avek nou iman e nou kit dunya avek nou iman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ena notes la, notes nimero 6 ek nimero